Yan makan. Ya. Enak kono nak kena pakai. Nah, yén mau ini tadi. Sira karya patih orang alis. Iya. Raya. Moto pati maruti kenapa? Ini bukan. Ya, Gus, ya, Gus, jadi ngirim. Waduh, makan kaki tanah aja. Aku asa melawan sira Sang Hyang Pertiwi. Sasadia. Alon-alon. Alon. Ahoy! Yén cainé udah jiwané lebak-lebak angkah. Wakil sudah pakai bulas. Mau nanggung ini kita bawa, wajar-wajar. Sila ulun tu. Yayan ning kéné ring kola, masih ngadrio. Wani anyuduk-nyuduk dadan wong koé iki. Ih, santuk alane mati. Ijo cuma bayangin guru cie, guru cie. Adung-adung nak pulas ke, cai. Wah, coy. Eh, coy. Woi. Eh. Nak istri butuh kula jane nang. Aku dosa kurang ati, bukan ati. Gedé sen dosa nyai tu. Bangunang itu. Aku warahaken dadi tanah sastra. Sing sen irip lawan sastra apa pelajahan, melajah, melajah. Kéwala maksanakan guru. Yaya tinggi. Sira. Waryana patih kurang aris, pangarakan sadaya wira putra bumi. Dewaraya mupakati tanah kawisesan. Awe, patih kurang alis, ayo, eh. Menawa sampun pameli, Siwa Dwaraja. Ini kok air kan bekel kiri itu. Ayo, aku nyukur lawan orang-orang. Yo, sing mangkat kudur ini. Kowe ati wong cilik. Yén yukti kita pragya kawisesa. Enak bentuk akan kawisayan lawan kiri. Eh, ayo, ayo. Hah? Lawan, lawan, lawan. Tebak, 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 Mas. Ini main. Eh, mirip. Rumaksa sampun nguruk kita. Salah luwih kayu mangke. Merasa ririh, ini kok aja. Mirip ya suba lawan ken kegede kaniro. Oh, mau dia tuan mesiap buku tadi. Ini mula saja anak nindih kepatut. Nindih Sang Hyang Aji Sastra. Aji urip Paduka Ratu Sang Hyang Aji Saraswati. Anu menang, akawe lugedo pada. Yén mula, ayo kok pelajari tuh bujang rago ngematiang-matiang nak tanpa dosa. Akawe kéweh pada jagat. Ngereng kéweh jagat, kita jadi kok blek-blek kok yang panjang. Ah, yén muka itu cara sakuan. Nggih. Sing milu bena macerek-cerekan. Sing milu bena cara anak luh kebiarane. Katut tumbuh angkat. Macam, macam. Masih kena orang macam cenik. Durusang mangkin. Cetok. Kamu mati karena jiwa bermarah mati. Mati sila. Ayo, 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 ayo. Kamu berangkat karena aku kasihan. Ya, kawan. Wah, ini tekok isi aku sisa nih. Nyuki arep enak, kan mau turun kawan. Alah.